Info viewers, di episode kali ini aku mau mengenai produk perangkat nyamuk yang cukup efektif dan efisien. Karena di sini kita nggak usah perlu menghirup asap maupun bau dari obat nyamuk ya. Ini aman dan ini perangkat nyamuk elektrik bukan sih dibilangnya, pokoknya ini pakai listrik ya. Ini udah aku colokin listriknya tuh. Ini mereknya Crisbow, aku beli di AC Hardware. Cuman untuk harganya aku lupa, yang jelas ini 200 ribuan. Kalau untuk harga sekarang aku kurang tahu ya, kalian bisa cek aja. Ini di belakangnya ada gagangnya gitu buat kita angkat-angkat. Terus di sini tuh di dalamnya tuh ada dua kipas gitu dan ada lampunya. Lampunya biru. Ini adalah Crisbow Mosquito Killer ya. Powernya 9 watt. Inputnya 220 volt sampai 240 volt, 50 sampai 60 Hz. Lamp type-nya, tipe lampunya BL4W. Oke, ini made in China. Ini ada tombol powernya kayak gitu. Ini kalau kalian bisa lihat, kalau aku ngeliat di sini sih ada banyak nyamuk yang terperangkap ya di dalamnya. Kalian bisa lihat nggak sih? Jelas kalau aku lihat di mata kepala aku sendiri, aku nih kelihatan banget ya nyamuknya terperangkap tuh. Aku nggak tahu nih kenapa di handphone aku nggak kelihatan nyamuknya. Mungkin di kamera mah banget nggak begitu kelihatan ya. Kamera aku kurang mumpuni kalau untuk ngezoom. Yang jelas ini banyak banget nyamuk yang terperangkap, ada yang besar ada yang kecil kayak gitu. Jadi ini sistemnya tuh kayak pakai itu apa sih namanya, setrum gitu ya. Jadi pas si nyamuknya masuk terperangkap, dia kesetrum dan mati di dalamnya. Ini aman karena di sini kan udah ada pelindungnya luarnya ya, dari kayak plastik tebal gitu. Jadi kalau kita pegang juga aman, nggak akan kesetrum. Itu juga lapisan si setrum besinya itu juga dalam banget tuh, jadi kita nggak akan bisa kejangkau tuh. Ini kalian bisa taruh aja di sudut rumah atau di bagian yang di ruangan yang banyak nyamuknya. Ini efektif, sekalian bisa untuk lampu tidur karena ini kan kita matiin lampu yang di kamar, tapi ini lampu birunya masih nyala, tapi nyalanya tuh nyala lembut gitu. Jadi bisa sekalian untuk lampu tidur juga sebenarnya, ini sekaligus membunuh nyamuk gitu. Canggih kan perangkap nyamuk zaman kini. Nggak usah pakai yang ribet-ribet asap-asap kayak gitu kan, tinggal colok ke listrik dan nyamuknya mati di dalam gitu. Ini yang besarnya ya, aku juga ada yang kecilnya, nanti aku tunjukin. Selain untuk perangkap nyamuk, Crisbow juga ini bisa ada tipe varian. Bentar deh, ada tipe varian untuk perangkap serangga, insek gitu ya. Seperti mungkin lalat yang lebih besar dari nyamuk gitu ya, atau apa tuh, lebah mungkin ya. Soalnya saya pernah lihat perangkap nyamuk Crisbow ini yang bolongannya tuh besar-besar, jadi khusus untuk serangga yang lebih besar dari nyamuk gitu. Kalau ini varian yang kedua, bentuknya lebih kecil. Ini juga dicolok ke listrik sama, ini mereknya Crisbow. Dalamnya juga ada sinarnya, lampunya. Ini mereknya Crisbow. Terus tuh lihat, kalian bisa lihat nyamuknya banyak banget. Tuh kalian bisa lihat sendiri, dalamnya banyak banget nyamuknya yang terperangkap. Kok ngeblur sih kameranya, nyebelin deh. Tuh banyak nyamuknya. Mosquito Killer. Ini powernya 4 watt, inputnya 220 sampai 240 volt, 50 atau 60 Hz,
Tipe lampunya BL4W. Kalau misalnya dipakai buat lampu tidur bisa sekalian untuk membunuh nyamuk, jadi kita bisa tidur dengan lebih nyenyak tanpa gangguan nyamuk. Pas kita beli ini tuh dapat satu perangkat nyamuk termasuk lampu UV di dalamnya, terus satu PC sikat pembersih kawat nyamuk, dan satu buku manual dan kartu garansinya. Jadi kalau misalnya ini udah penuh dengan nyamuk ya kita bersihkan aja pakai kawatnya, cuman aku belum bisa ya, paling minta tolong suami. Jadi ini nanti dibuka gitu, bukanya lewat mana nih, aku nggak tahu, mungkin ada sesuatu baut ya, dibuka terus dibersihkan aja pakai sikat gitu. Ini cara penggunaannya ya, yang tadi udah aku kasih tahu, colok aja di ruangan yang banyak nyamuknya, jangan digantung terlalu tinggi karena nyamuk itu jarang terbang tinggi ya, kecuali burung merpati. Nah, jika kawat nyamuknya ini sudah hampir penuh atau sudah cukup banyak nyamuknya, cabut dan bersihkan dengan sikat yang udah tersedia. Jangan dicuci ya, ini nggak boleh kena air. Bagian bawah ada tray penampung nyamuknya yang bisa dibuka dan buang nyamuknya, terus siap digunakan kembali. Ini masa penggunaan lampunya aku kurang tahu berapa lamanya ya, cuman aku udah lama beli ini dan ini masih awet sampai sekarang, udah berbulan-bulan yang lalu. Ini sih pas aku lihat di online shopnya itu bisa bertahan kurang lebih 8.000 jam atau sekitar 6 bulan. Jika masih menyala pakai aja terus, tapi kalau udah rusak tinggal beli lampu gantinya aja. Ini lampu gantinya juga udah tersedia di toko yang menjual ini ya, AC hardware-nya. Kalau aku sih ini bisa digantung atau ditaruh di meja atau di sudut ruangan dan lain-lain. Bisa juga digunakan di ruang mana aja, bisa di kamar, gudang, dapur, ruang tamu, kantor, ruang kerja dan lain-lain juga. Ini aman dicolok 24 jam. Jauhkan dari jangkauan anak-anak. Ya, gitu. Tetap ya, walaupun ini sudah aman, ada pelindungnya, tetap jauhkan dari anak-anak lah ya, paling nggak taruh di tempat yang tidak bisa dijangkau anak-anak gitu. Nih, jadi aku suka sama perangkat nyamuk ini karena aku kurang suka sama obat nyamuk yang bakar, itu bikin batuk asapnya, apalagi yang semprot gitu bikin batuk. Kalau ini lumayan nyata gitu, nyamuknya tuh langsung keperangkap di dalam. Kalian bisa lihat tuh nyamuknya tuh besar-besar tuh kayak gitu, tinggal ditaruh aja gitu deh. Viewers, sekian dulu review aku, sharing buat kalian yang pengen tahu perangkat nyamuk ya. Mungkin ini bisa jadi salah satu rekomendasi kalian. Ini harganya 100 ribuan, tapi aku lupa tepatnya 100 ribu berapa gitu ya. Oke, jangan lupa like video ini dan subscribe yang belum subscribe. Have a nice day. Dadah.